Ya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi mayuh asai ke tiga cherita udah bisi disedia aku ditu asai aku enti enda udah ambih siti. Nyadi ngambi ke enda entu mayuh enda muai peluang ke kena kitai becherita nyadi penatai aku ke sekali tu peninga ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke lapan. Baru seminggu cherita kitai. Nyadi tusun ke tujuh cherita tu deleka ka aku nangka sida tiga menyadi ke pulai ngayau ke udah bulih pemujur nyampau enda pala ulih sida iya. Kitai bela nemu kemari ngelukas bisi tiga igi pala debai iya. Menga dua igi au ngegisang ga empat igi lebih sigi meh ari nge Lukas deh menyadi tuai iya. Nyadi taja sida tiga tu sama diri menyadi kenu ko pemulai sida tu Gisang pulai ngagai rumah Uging enggau Lemai laban nya orang ke ngibun iya ari mit pengudah iya kerari suba deh. Iya tu sigi manchal agi mit deh. Kenu ko cherita. Nyadi Lukas enggau Menga pulai ngagai Empaga enggau Silo kin. Nyadi gaga amat meh sida nya meda nyau bisi orang ke deka arap ke ba rumah Empaga nya diatu. Kenu ko iya nya Lukas enggau Mengga bisi meh sida bukai suba lapa kebuah nadai tang meh iya enda kala kediri tu kediri aja begulai enggau gisang sida tiga menyadi bulih meh pala pia deh ko. Nyadi tau deka arap ko nya. Nyadi ke manuk sabung kitai menua tu pia deh ko tuai rumah Empaga. Nyadi leka kitai dulu sida tuai rumah Empaga ke gaga ke udah bisi orang ke dikarap ba rumah sida dia. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah Manchok kenu ko. Nyadi sida tu tadi udah bekau Gisang ke bisi mimpi dasuh orang ngayau baru napat ke munsuh iya ke laban sida suba. Iya ke rari deh. Dia mah iya lalu nugong ke sida serumah. Sida serumah udah nemu magang udah tusi ke mimpi dulu ga ditu. Tang sekali tu iya nugong kenu ko Iya laban ke ka ngayau sida serumah aja bai. Iya bedara. Nyadi iya tu raya penyemak rumah sida Empaga nya deh. Menyadi iya empu ke enggau ngayau ba rumah nya. Apai ngada ke amat dia meh gunung indai iya dia silo. Au maya ke bedara tu enda dipadah ke. Sida Empaga serumah ke. Alit enda ga ati meda pengawa tudah Gisang tu. Enda nemu nama kebuah iya nya. Nyadi kenu ko cherita, sida iya ke bedara dia tadi nyau baka orang ke baru ke begaga ke nama. Utai ke dipedara ke Gisang ukai bedara kediri ka nurun ngayau. Nyadi bedara ke nama nyelai enda Gisang tu. Laban nya Gisang tu ukai orang tuai tu agi nembiak. Tes ngapa utai dipedara. Laban iya ingat ke mimpi iya depadah ke umang keresa ke diberi orang iya ke ulih iya ukai ke diberi orang iya ke ulih iya. Anang nempaya intu manah laban nya ka nyadi ke pengingat dek peda uchu ambo ichit wit dudi hari pengira lusa pia deka ku umang bejaku ngagai dalam mimpi. Nyadi ba peragam ati Gisang Nama iya ke diberi orang tu nyadi ke kenang orang nya ila. Nya kebuah iya bedara ke nya deh. Ngintu nya engka nya pia kini. Ma laban gisang tu ukai tu orang tuai nadai nemu reti utai ke bansa nya. Tang nguji ngapa iya tu. Enda nemu kitai. Nyadi kenu ko iya enda madah ke orang bukai laban iya pen semina madah ke nama iya aja. Nyadi orang dia lalu bedara ba tanyu kenu ko. Nyadi udah sida ke bedara ba tanyu maya ke bedara nya endang bekenya ga. Bisi ga sida meda burung kejakuh. Burung kejakuh ke endang sigi selalu datai maya ke ngintu pengawa ngelama tu. Kenu ko. Nyadi orang ke miau piring nya tak baka ke biau minta di minta jaga minta kemata meh nya kira ngambi ke gayu guru nguan menua pia ko ko sampi orang nya minta kering minta tulung orang meh nya. Macham meh sambi sida dia. Sekali meh kenu ko cherita. Gisang tu tadi. Enda nemu selalu iya orang dasuh iya besambi. Iya lalu ngambi manuk miau piring iya. Tak ka gisang nya. Kenu ko nya tak dambi gisang nya manuk. Nyadi iya tadi tak lain kangau. Enda nemu. Nemu tu utai ke. Ba runding iya empu tau ke tu utai pansut ari mulut orang bukai sebut lebuh maya iya ke bebiau. Gisang lalu megai manuk. Iya lalu ngangau. Hooha pia deh ko Gisang. Nyadi aku tu ngangau ke kita ngambi ke kita ke sigi nulung mandung Kita sigi nyaga ngemata aku pengelama tu ni kita kumang ina abang lulong ina mendung. Pia deh ko Gisang. Aku tu nyambut nama ke diberi kita, nama ke ditelah kita ngagai aku. Nadai utai bukai ka disebut aku ditu. Semina aku Gaga ke nama ngambi ke aku ti ila tampak rita jelai nama angkat nama aku ti ila enti udah nyambut utai ke diberi kita. Pia deh ku iya. Nyadi nama nitih ke dipadah ke Kumang indai Abang ngagai aku Lang Inang atas langit ninjau ke baruh berati ke tanah. Bujang manchal tu aku tu ari mit. Bebunuh ke munsuh ngangus ke rumah. Nyadi ngena nama nyela nadai tan munsuh laban aku. Bayak ke antu bayak ke jelu betemu aku dudi hari pekira lusa ditinggang nama aku nya magang. Pia deh ko iya. Ngambi ke aku tu ila berita. Nadai orang baruh hari tu lebih ari aku dudi hari pekira lusa. Pia deh ko iya. Laban kenu ko cherita, Gisang tu agi nembiak iya empai empai tuai. Iya enda entu landik enda besampi semina nya aja utai ketemu iya. Nyadi nama iya ke diberi Kumang maya ba mimpi nya Lang Inang aja tang enda nemu dini iya bulih nama nya nyu ditambah ke iya Lang Inang atas langit. Ninyau ke baruh berati ke tanah. Bujang manchal aku tu ku iya ari mit ngangus ke bebunuh ke munsuh ngangus ke rumah. Nyadi ngena pejuluk nya iya ngarap kediri tau angkat nama nitih pejuluk nya ila. Pia deh ko Gisang tu tadi. Nadai panjai iya lalu nyengkelan manuk nya nama tu darah manuk ngagai piring kenu ko. Nyadi orang bukai nyu tekenyit laban. Ke bendar iya ukai baka nya utai de pedara ke deh. Kitai tu enti ka nurun ngayau semua deh kitai minta kering minta pengaruh gema tubuh ubat sereba ingat batu sereba temu ba ba keling bunga nuing laja bunga jawa deh. Iya tu enda tak bedara ke nama nyambut penatai nama nya. Nya nyadi nama nya ke beguna ba iya sekali tu. Laban ne sigi udah bisi orang nulung kini nyadi nama de udah nya kenu ko cherita. Maya iya ke udah bedara ke nama iya nya tadi, iya pen bisi berasai berinsul. Enda baka pengering ngelama tu. Ngelama tu kering meh. Tang amat betul pejalai Gisang ke nyambut nama nya. Ukai tau sengapa nama iya nya. Iya endang sigi amat bisi nama Gisang. Nyadi kenu ko cherita, udah iya ke bedara ke nama nya, iya lalu ngaga Aum enggau sida serumah dia. Ngemai sida iya mindah. Enggau sida serumah ke bisi dia, tang taja aku nyebut tu diatu, utai tu kitai enggai nyadi mutus, tu nanya ke peneka enggau penggai kita. Laban ba pemutus ila kitai ka baum enggau orang ke semak enggau kitai ditu, angka sida ka enggau kitai. Pia deh ko Gisang, nyadi tu madah ke kita dulu perambu iya. Nyadi sida ke dia nadai nyebut enggai, agi ke sida udah ninga. Utai ke pedara ke gisang enda kala. Selalu orang ngaga nama belian tang tu enda nyu pedara. Nyadi nama deh udah temu utai dintu kenu ko aum gisang nyu udah bisi sida tinduk malam nya. Nyadi peninduk sida malam nya kenu ko cherita gisang lalu bisi mimpi baru betemu enggau. Kumang tadi. Kumang meh. Apu. Amat pama deh Gisang. Enda dipadah ka aku nemu meda nyambut nama ke diberi aku. Nyadi dek ngena nama nya ila Gisang. Ka ne nadai meh orang ke baruh hari tu ngelaban dek. Talah ke dek ila. Tang taja pia Gisang kitai ngereja pengawa enda tau enda bejimat. Amat nadai orang ke baruh hari tu, mensia ke baruh hari tu. Tang bisi utai ke berat iya ke bendar endar endang sigi orang ke begiga ke deh ila. Laban nya ukai mensia agi sang. Nya utai ke tau enda dijaga deh. Tang enti mensia ke baruh hari tu amat nadai nadai ulih ngalah ke deh. Nya aja dek kenangi ke dek. Bisi utai bukai la. Tai anda diatu agi sampai. Enti dek nya udah jelai nama tampak rita ila enggai orang nya ninga dek. Aaa nya baru dek tau ngering diri. Laban sida iya pan sama baka dek bela tampak rita jelai nama enggai alah ari orang. Nyadi sida bela begiga ke orang ke tegal kering. Laban berebut ke nama, berebut ke rita. Pia deh ko Kumang bejaku enggau iya. Nyadi udah nya iya lalu aya seria Kumang lalu nadai peda maya ke tinduk. Nyadi kenu ko cherita Dani Gisang tadi. Hah pia deh ko. Nguma endal pama tenai ibuh tinduk malam tadi. Ngumbai tak nadai orang ulih ngalah, ulih ngiga, ulih ngelaban. Bisi ke nya. Tak enda ngachau enti empai temu semaya. Kitai nya udah mayuh dengah ila. Enti mati laba orang nya sapa enda. Pia deh ko Gisang ga bejako kediri empu. Nya nyadi Gisang kenu ko maya nya. Ka iri irau mimit ati tang kebuah enda irau enda kelalu balat irau nya empai diatu nya. Pia deh ko Kumang madah ke iya. Nyadi penani Gisang nya tadi iya enda madah ke orang bisi orang ke lebih kurang baka iya ka betemu besatup enggau iya dudi hari pengila lusa. Nyu ila nya deh nganti ke udah ke berita benama ila laban orang nya ke enggai alah deh sama berita benama baka iya. Nyadi nya meh ka nguji iya ila. Iya enda madah nya ngagai sida serumah tang utai ke dipadah ke iya. Ngemai sida serumah iya nuju ngagai rumah sida Manchok. Eh, ngagai rumah sida Manchok ga, ngagai rumah sida Empaga. Gisang tu endang sigi ba rumah sida Manchok dia, iya ga udah begulai ngelemai enggau Uging. Ngagai rumah sida Nuga. Nyadi depadah ku orang nya datai ngagai akia magang. Datai akia magang kenu ko nya baru sida iya baum ka nurun ngayau ngiga utai ke ngelaban sida laluh ke laban sida suba iya. Iya ke bisi rari iya ke bisi ngagai sida suba iya ke iya ke tinggal. Nyadi ke bala ke rari suba meh nya kira empat iko nya. Bala orang kira bala orang nya nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya aum sida nyudah mansau sida gisang uhh bala sida tuai rumah nuga enggau tuai rumah empaga ka enggau magang lebih agi Lukas enggau Menga laban udah ngasai begulai enggau Gisang nadai utai enda alah. Kenu ko. Nyadi bekenya mega maya sida ke nurun. Nurun Gisang ari tangga pagi nya kenu ko cherita. Gisang lalu nyebut nama iya nya sebedau iya nurun ari pala tangga. Berengkah ari tanju meh. Ila meh kita meda empa lang inang atas langit tu pia deh ko iya. Angka munsuh empai nemu. Temu sida ila. Anang alau. Enda baka ke udah laban lang inang atas langit tu. Pia deh ko Gisang nya. Nyadi iya nurun ari tangga lalu nyebut nama iya lang inang atas langit nya. Nyadi kenu ko cherita disebut iya aja nama iya nya Lang Inang atas langit nyu ke berai ujan nyala pagi nya tadi pagi hari maya sida ke nurun baru ka niki mata panas tang ujan nyala ke berai bisa nama iya tu Lang Inang atas langit nya. Nya aja sebut iya enda iya nyebut nya ambih deh. Nyadi kenu ko cherita sida iya nurun nya ngaum orang ke rumah nuga orang rumah empaga enggau Sida serumah enggau magang. Nyadi sida tu nurun endang napat ke pejalai sida tiga menyadi ke suba. Nyadi kenu ko nyung puas sida ke bejalai. Sida iya datai ba menua munsuh nya. Nyadi maya sida ke datai ba menua munsuh sigi nadai bukai nya. Pia deh ko Gisang tu meh rumah orang ke suba deh. Pia deh ko sida ke suba ga enda da enda ba rumah deh. Nyadi sida sida suba ba langkau umai tang sida udah nyenguk rumah meh nya. Nyadi nama deh datai sida ba rumah kira empai entu malam nal hari kenu ko Gisang tu amat chukup berani. Nyadi iya lalu mansang ngagai rumah orang kin. Bala sida iya bukai agi nganti nganti ba langkau pemansuh sida iya. Iya udah peda ke rumah iya lalu mansang nadai padah ke orang Gisang tu. Iya engka nyaka nguji diri. Datai da rumah orang din kenu ko iya lalu nunu rumah orang nya. Nya. Kenu ko cherita. Peda tak empai entu malam hari rumah udah chemeru laban Gisang. Apu mati kitai laban Gisang tu deh. Pia deh ko bala sida nganti langkau pemasuh laban meda api nya udah balat orang dia nya begau laban rumah ke angus. Nyadi sida tu tadi enda nemu Gisang ke bisi datai nunu rumah kumbai sida angus diri. Laban api nya semata aja deh ari sepiak aja. Reti nya angus ari rumah orang nya nya pia deh. Nya meh sida kenu ko cherita sida serumah dia ke ka nulung ngerara api nya. Pia mega iya ke bambi ke keresa sida ka debai nulung tanah belanda nya ngemai nadai bepegai ke duku sida iya. Kenu ko nya iya ga baru udah tinggal ke berapa iku udah mati. Rumah ga angus. Sida ga enda nemu laban hari ke agi tumu endal. Empai nyengala ke malam. Kumbai ukai ukai laban munsuh Gisang kenu ko cherita tak naka iya mepak sida kengka ke bisi nya. Tak nadai bedaya sida iya laban kena nemu munsuh agi ke Gisang kediri aja nya kebuah enda berupai deh. Tang nya udah meda bala sida betelengkai dia deh nya baru sida nemu munsuh. Nyadi iya ke rari ke iya ke naban ke barang ke keresa sida ke tanah tadi lalu dema ke Gisang dini temu deh kumbai naban ke utai nya ke tanah tang udah melengkai magang laban Gisang kenu ko nya. Nyadi sida iya ke nganti ba langkau pemansuh meda utai api nya udah balat pun nya pan belanda kia. Mansang kia. Pama laban igat Gisang tu. Pia deh ku sida iya. Nyadi enggai tinggal Lukas enggau Menga tadi. Nya ke sigi menyadi iya empu. Lalu belanda meh kia. Nya dulu seduai iya nitih ke menyadi seduai iya kin. Kenu ko cherita nyadi rumah orang dia ke laban Gisang sigi udah angus. Gisang pan nya agi ga bepupuh bepantap ngelaban orang ba tengah laman tang taja pia nyu nadai entu mayuh. Laban sida ke enda ngadang tadi udah dipupuk Gisang rumah tu kena entu enda entu panjai rumah tu deh. Kenu ko cherita. Taja pan rumah tu enda panjai sida tu ukai sebuah aja dia. Nyadi bala ke ba rumah nya tadi iya ke bisi udah nemu munsuh enti lalu bisi bepadah ngagai rumah bukai. Endang nya sigi pengawa orang kelia sida tu enda sempat bepanggung ketawak deh. Laban kumbai sida ukai munsuh tadi lalu ngerarika keresa sida ke tanah tang mudah tembu. Dini ka dipangkung tawak baka nya deh. Maya ke ngemai utai nya ke tanah orang udah mantap sida iya no. Nyadi bepeka penda bepadah meh sida iya ngena belanda meh ngagai rumah orang ke enda jauh ari nya. Kenu ko nya nama deh orang ke ba rumah nya tinggal iya ke bepadah kin sigi udah Mayuh mat udah rebah, sema bisi tinggal mimit aja meh. Tambah ke bala sida Gisang nya datai dia magang-magang orang ari rumah Empaga nya deh enggau Lukas enggau Mengga bisi. Ari rumah sida Nuga bisi enggau kia. Nyu bisi magang datai kia. Kenu ko cherita. Nyadi nyu nadai daya sida serumah dia nyu tinggal mimit. Nyau kepuas iya kenu ko hari ga sigi empai entu lemai agi regas nal mata orang ke mantu kia laban hari sigi empai entu malam deh nyu datai orang kia ninga nyawa nyu mayuh nyu kachuh dia kenu ko nya baru sida iya nemu tu baru iya legi pia deh ko bisi tu enggau besatup pia deh ko Gisang deh manjung laban ke ba rumah enda entu panjai enda entu chukup. Laban sida Gisang tu. Amat kering Gisang tu. Tang taja pia agi nembiak nya. Laban tu nyu mayuh agi ga bala Gisang nyu bela besaup kia magang. Nyadi orang ke datai kia kenu ke belanda ngesah kia. Kumbai sida agi meruan meh orang ke ba rumah nya kumbai agi mayuh. Nadai banta enti sida sapa ketegal belanda dulu datai, dulu datai dulu parai sida iya. Besatup enggau sida Gisang dia nya. Nyadi ke dudi datai duli, dudi meh parai kenu ko. Nyadi meda. Sida nya ke datai kia. Tak nadai entu nyamai enda sida iya laban sida Gisang. Ya. Nyau sekejap sekejap. Bala sida Gisang tu ngelaban tak agi ka asai iya. Dia meh sida tu tadi kenu ko cherita lalu dibai Gisang belanda agi ni ngiga ari ni penatai orang ke ngesah ke tadi pia deh ko. Nyadi temu laban nyawa orang ke iya ke dudi datai sigi agi din. Aa iya ke baru ka nurun meh nya titih ka iya belanda sida kin. Nyadi orang ke ari rumah siti nya ka mansang ke iya. Besatup enggau sida ba rantau jalai dema sida Gisang dia ambih ga. Amat enda jugau laban Gisang tu. Nyadi pia mega depajak pepajak sida. Nya baru sida iya tak betemu enggau sebuah rumah enda ga nyengala panjai. Bisi ga nya ke puluh pintu baka nya. Nyadi kenu ko cherita bala sida nya bala sida Gisang datai dia laban orang ke ba rumah nya nyau udah nemu laban udah dikemegau bisi munsuh. Udah besedia magang iya ke belanda ngesah tadi pan nyudah mati. Gisang datai dia lalu manyung. Tunu rumah pia deh ko Gisang. Apu parai meh kitai laban Gisang tu pia deh ko sida iya. Peta baru niki munsuh nyu nyudah bejama aja setengah sebelah tengah laman nya iya nyebut ka nunu rumah. Parai kitai tu dabai Gisang pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Gisang tu enda beluli ke sida iya, sida ke dudi nganti dia laban ka nangi-nangi Gisang lalu belanda kin nya. Belanda Gisang kin tadi kenu ko cherita Gisang palu nunu rumah sida. Enda nemu dini Gisang tu bulih api. Pama Gisang tu. Nemu nya sempun debai ari rumah siti tu tadi ka. Nemu nya dini iya bulih nya. Ngemai utai kena iya nunu rumah iya ke siti nya. Amat pama laban Gisang tu. Betunu iya rumah nya tadi orang nya begau ga ba rumah nya. Iya ke udah nemu munsuh sigi ka ngerari kediri rari. Tang iya ke sigi ka ngelaban ngelaban meh. Tang sida ke ngelaban nyau belaban enggau bala sida ari rumah Empaga. Enggau bala rumah enggau bala sida ari rumah Manchok enggau rumah Nuga nya laban sida iya kenu ko cherita nya tembung munsuh udah dipeda terang deh laban rumah ke tunu Gisang tu. Gisang ke nunu rumah entai siko aja. Nadai sida entu peduli ke Gisang laban siko aja. Tembung munsuh ke baru datai enggau Gisang tadi nya ke deka dipelaban ke sida. Sida iya nadai entu mayuh laban udah mati ngesah orang ke rumah ke Dulu gate laban sida Gisang. Nyadi kengka sida ke dia begulai enggau orang ketuai enggau kenembiak ke rindu meh. Iya iya ke indu meh nya tak ka ngelaban sida Gisang kia magang. Gisang tu laban ke udah nunu rumah tadi kenu ko nadai entu nangi enda Gisang tak dipa iya dia meh. Ni ke maza iya sigi dema ba ke magang. Nadai baka ke nadai orang ngelaban ga Gisang tu. Kenu ku cherita, nyadi mujur sida iya sekali tu tak ngalahka rumah dua buah rumah. Nyadi enda lama laban rumah tu sigi nadai entu mayuh udah ngesah tadi nyadi nadai entu lama tang taja pia sigi ditemu sida iya nadai ditinggalka orang ke ba rumah tu. Amat pama laban Gisang tu. Tak baka ulah iya agi mit suba nyu baka iya ke betundi ngelaban munsuh. Pia deh ko. Terang-terang munsuh dipeda. Agi tebintau sebelah tengah laman iya lalu belanda ka nunu rumah orang. Ambih sekali nadai berubah. Pia ti ko pemerani penegal pengering Gisang tu. Enda lebu meh tu kemanchai nyebut selalu ka nunu rumah maya ke belaya enggau anak mit suba. Pia ti ko sida nya tingat ke nya deh. Laban maya Gisang tu belaya enggau sida serumah iya suba. Sigi nya sigi jaku Gisang nya. Ga iya dami iya ungun api ba pedilang orang da ti belaya enggau sida serumah. Tunu rumah ku iya. Nya pengawa Gisang agi mit suba. Nya utai ke dikereja Gisang ke nyu udah tuai tu. Nya nyu ukai tuai tu nyu udah bujang tu maya ke ngayau kenu ko. Nya sida ti ingat ke nya. Tang taja pia sida iya mujur nyadi sekali tu tak dua buah rumah. Kenu ko cherita laban sida iya. Nyadi Gisang tu laban iya ke enda sigi amat ati ka ngayau pala te ni peneka iya mai. Uhh nadai iya ngira pala sapa pala sapa ka iya pala orang indu ka iya pala orang tuai nadai ngira ni pala orang ke berani dia ni ke dipumpung iya ke ulih bai engka ulih bai bai iya. Nyadi orang bukai nya iya enda nagang ka sapa ka ngemai peneka kita ku iya. Kitai tu bela ngayau pia meh. Tang Gisang iya enda enda ngalau-ngalau ke orang ke sekali tu. Tang ne baik magang. Ni ke ulih baik iya. Kenu ko. Udah dua buah rumah punas laban sida Gisang. Nyadi kenu ko cherita berengkah hari sehari nya Gisang. Nadai entu ka jenuh. Diau da rumah. Pama bisi menua tiga tarang iya lalu bebai ke orang ngayau. Nyadi maya orang ke bumai maya pengawa ke ba rumah nya enti iya udah enggau orang nebang semua deh laban iya nadai orang bukai enggau sebilik sigi uging enggau lemai udah pengawa nebang semua iya sigi bebai ke orang ngayau nganti berangkai kereban. Pia mega maya ke udah nugal Gisang tu tadi kenu ko cherita lalu bebai ke orang ngayau nganti ke padi ke mansau. Aaa bekenya ko rengka Gisang tu suba kenu ko cherita nya nyadi Gisang nyu majak tampak setampak nama iya. Ati iya bisi berasai gaga laban orang kulu kili nyu udah nemu iya magang. Pia mega munsuh asal disebut nama Gisang pan udah nemu Gisang. Nyadi nyu nyelekai nama Gisang tu. Nyu bisi berapa taun udah nya kenu ku cherita Gisang udah tampak amat nama. Iya lalu tingat utai ke dipadah Kumang ngagai iya suba. Anti nama dek udah tampak udah jelai rita tampak nama dek enda tau enda bejaga laban bisi utai ke ukai mensia baruh hari tu nya ukai mensia ka nguji laban orang nya penggai alah ari iya. Nyung ingat ke nya gisang tu tadi. Kenu ko cherita iya pa lalu Tepantup runding kin kitu. Nama baka tu. Sapa meh orang tu. Iya ke ka nguji aku tu. Enti udah tampak rita jelai nama. Pia ku Gisang. Nyadi kenu ku cherita lebuh maya ti ingat ke nya. Nyu ka mantul-mantul ge iya nurun ngayau baru. Selalu Gisang tu suba udah nebang udah nugal iya anang sigi ngayau. Enda iya ngayau ke jauh ke semak. Kenu ko nurun iya tang meh taun tu kenu ko cherita iya ngetu nyadi alit ne ati sida serumah sida semenua dia lebih agi menyadi iya dua iko nya nama kebuah gisang tu baka nya laban iya enda madah nya enda dipadah ka ngagai orang suba kenu ko tang kengka utai ke dilaban gisang ngelama tu nadai nyamai tang nama kebuah gisang taun tu. Tak nadai ngemai kitai mindah. Pia ku sida. Nyadi orang bukai enda sigi udah ngering baka udah nebang deh. Ngering orang laban nemu gisang ngemai ngelama tu. Tang tu nadai. Lebih agi menyadi kedua iko nya. Nyadi meda udah nebang nadai ngemai ngayau nganti ke udah nugal ga sida iya. Iya mudah nugal da enti sida iya gisang ngemai enda ga. Au taun nya kira ka ngetu gisang tu. Enggai ke nama iya nya kelalu tampak endar pia ne. Enggai ke utai ke dipadahka Kumang ngagai iya suba enggai ke nya tumu datai kini angka nya bekenya kini. Kenu ko runding Gisang. Nya kebuah iya enda ngemai orang ngayau tang sida serumah sida semenua enda nemu nama kebuah. Gisang taja meh nemu kenu ko. Tang taja bekenya nyau berunding enda Gisang ati orang ke endang sigi mangah sigi bisi pengering penegal nya. Sekejap aja iya ke runding. Enggai ngayau nya. Udah nya runding iya lalu lain lah. Lalu bebali enda nyamai deh enti enda bepantap enda bebunuh. Aaa nya pengawa gisang tu. Kenu ko nya mun kitai enti kita ditulung orang beketu sigi amat bekenya iya. Enda ibuh iya ditulung orang enti kita bisi ngembuan utai ke ngasuh kita kering tegal bisi aja utai ka nguji kita. Aaa bekenya enggau pengawa orang ke tulung orang tu deh. Nyadi enda nemu ka ngetu. Nyadi gisang tu bekenya ke sebut ka ngetu nangi ke utai nya datai. Tai iya nama deh nyu bisi runding baru. Tang taja bekenya nganti udah temu ngetau. Pia ku runding gisang. Nyadi amat sida ngetau udah temu ngetau semua gisang lalu baum baru enggau sida. Nya baru sida serumah. Nemu patut meh nya nganti ke udah ngetau sekali pia. Pia deh ko sida iya angka gisang tukang ngiga kitai ngemai ngiga menua ke jauh agi tu nya nganti ke udah ngetau iya tu ngemai. Selama tu enda udah nugal udah nebang tu nyu nganti udah ngetau sekali. Tu enda nemu kini ke tunga bai gisang tu ila. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida iya enda sigi ngandal ke gisang tu ngemai ngiga utai ke pama agi. Ngambi ke mayuh agi dengah meh. Nyadi mayuh meh runding sida ke bukai dia. Pala laban ke udah mayuh sekali tu enda kira pala. Pia mega runding empai nurun ngayau lalu ngerunding ka ngira keresa munsuh. Nya aja ka rumban sekali tu. Pia deh ku sida nya. Nyadi nama deh sida iya udah temu ngetau semua baum bai gisang ngayau sida lalu ka. Nyadi sekali tu kenu ku cherita sida iya ke baum nya tadi lain jaku enggau gisang. Nyadi ingat gisang enti datai ba menua munsuh sekali tu anang ne nunu rumah munsuh. Nadai utai kulih kitai nunu rumah munsuh. Pia deh ko. Sida bejaku enggau Gisang. Nyadi, enti rumah munsuh enda ditunu kitai, bisi utai ulih dibai kitai pulai. Pala nyu enggai ngumpul agi udah mayuh nya. Kitai nyu ka bebai ke keresa ga nambah kitai ke udah bisi menua mit nya. Pia ku sida iya. Nyadi, Gisang ninga sida munyi nya melut aja leka mata enda nyaut jaku sida nya. Laban endang udah ba ati Gisang enti datai ba rumah munsuh sigi nadai galau-galau iya endang sigi nya utai udah kereja iya re mit. Atai ba rumah munsuh sigi tunu enda baka orang bukai laban Gisang tu. Kenu ko. Nya kebuah Gisang enda nyaut sida iya. Sida ke bejaku ku nya Gisang ninga mata tepelut merening sida iya. Ati Gisang dian sesemampai jari nya asai ka nunu rumah belama deh. Nya rengka orang tu. Kenu ko. Nyadi peninga au cherita Gisang ba tusun ke lapan leka ke ditu dulu. Nyadi tusun ke semilan dinga kitai baru pegila. Nyadi ku minta bala ke bedau subscribe minta kita subscribe kitu au ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita ke munyi ke kenatai aku ngagai kita sekali tu. Nyadi udah tu ila sapa orang ke ka nguji gisang berebut ke pengering laban enggai alah ari pangan diri nya ila. Laban ti munyi ke kumang suba nya ukai mensia. Enti mensia baruh hari tu nadai telaban gisang tang nya. Lebih kurang baka antu meh nya reti iya. Enda nemu nya antu nama, enda nemu nya jelu nama. Ai ila kitai ninga au. Nyadi sekali tu leka aku ditu. Arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nyadi nyau silau-silau laban panas betul-betul manchak ngagai ngagai aku ke becherita tu. Nya sesilau peda kita dia. Nyadi enda lah kenangi ke laban aku tu sigi semak tisi dinding deh. Nyadi terima kasih ngagai bala ke meruan ba ruai aku dia.